Dameni dewatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangarajai aka ate dohot pikiran munang. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhna. Minggutta sadarion minggu misericordias. Minggu kuasi modogeniti, songon poso-poso na ibaru tubu. Dohok topik ni minggu tam, tangihon hamuma asa mangulu todimuna. Dengarkanlah Tuhan maka kamu akan hidup. Dipakuling itu hatta dohita marhite-hite panurirang Jesaya bidu 55. Mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat 5 songonon mam hatan itu hatta. O sudehamu akan mauas, romahamu tuaikon, jalahamu akan nasomarhepeng, romahamu manuhor, mamonggoli dohok mangaton, say romahamu manuhor anggur dohok susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Puasa tung masading hepek kamu tuna sotau hangoluhonoton. Jala nani omomuna tuhorni nasotau pasonang hamu. Sai tangihok kamu maahu asa panganon muna natabuih. Jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Tarehok kamuma pinggol muna, jala roma hamutuau. Tangihok kamuma asa mangulu todimunai. Jadi bahenokku matuhamu, padan saliling-lilingna, ima padan parasian nasitongi tusidapit nasotupa muba. Idamang sitidangi tu akka bangso ibana hulehon, bahen partogi dohot silehon patik tu akka bangso. Idama bangso naso tinadapian ikon jowom mudo, jala bangso naso tumaddaho ro manaho piho ala ni jahuba di Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmuliaho di bahen imam sahat ni turputa huria nani haholongan ni Tuhan terguardo bangso Israel bangso ni de Batam. Manang na digwari bangso na pinilit umat pilihan, manang didok muse haholongan ni debata. Alai songon bangso na pinili ni debata na sida jok-jok do, songo padohan ni hita halak batahi, dang daw tubis sabonana. Alai ang goon, daw do tubis siap bonana. Buasa daw tubis siap bonana nasida songo bangso ni debata. Totu ikon parangin ni nasida songo parangin ni bangso ni debata. Alai kenyataan na mangulu mangulahon akka namaralo tulomone rohani debatado. Uju di bagasan habuangan nasida nasa tikos nanian molorikot pangurupio ni debata pangurupio di nasida asa malua nasida sian parhatobanani dada marhaposan tu debata nasida
Dan itu debata nasida marpanukun mangalu-alu alai justru mangido pangurupion sian bangso naliban si halak Mesir. Tu nasida do mangido pangurupion. Hape ditiki mangido pangurupio penasida tu halak Mesir sinakalingani. Mereka tidak mampu memberikan solusi dan gabe lubang pakilalaan nasida. Alai justru gabe laos borakdo dihilala bangsoi. Justru gabe soadong be hasonangat di bagasa rohani nasida. Justru dengan meminta pertolongan kepada bangsa yang lain, kedamaian hati itu tidak ada. Alainang pe jot debata terhirim siala hata kangon di bangsoi takasdo tumibodo holong ni rohani debata ubagas do holong ni rohani debata. Artinya Tuhan selalu mencintai mereka sekalipun mereka sering mengecewakan Tuhan. Sai di hasi holi debatado mulak nasida tumadikod dalan nai. Dang lomorohani debata bangso na pinili nai di bagasan hamaolon dohok di bagasan hasusaan. Disimam disuruh debata panurirangna si Jesayas mamaritahon haluaon. Disima debata marhite-hite Jesaya pasahaton supaya mereka bersukacita lasma rohani bangsoi. Togi honon ni debata jauh baduna sida mulak sebagasan habuangani. Ai biddu 55 nama songon ujung ni manang masa-masa ni habuangani. Saya ada satu tulu pulusia ima ada orang suhabuangan. 41:55 pada masa pembuangan jala 56 setelah pembuangan. Jadi onna nagabi songon akhir ni masa ni habuangan di tonga-tonga ni bangsoi. Imana pinasaha ni panurirang Jesaya mamaritahon haluaon. Mamaritahon las ni roha di tonga-tonga ni bangsoi aito gihono ni debata manasida mulak sian habuangan. Di keadaan nasi songoni jupang nasida maasini roha ni debata. Ubahid dipuka padohani naking nama dokon. O hamuna akkana mauas Roma hamu tuaikon. Hamuna akkana somarhepeng Roma hamu manuhor. Sai Roma hamu manuhor anggur dohok susu. Unang pola marhepeng jala unang pola marpanuhor ninna. Las doroha molo adong silehon-lehon na gratis. Secara umum boy, saya las doroha hatta molo adong silehon-lehon na gratis. Apalagi dang natinagam silehon-lehon nai. Tabodo majalo na pere-pere, majalo na gratis. Tabodo majalo na gratis dang na pere-pere. Alay dang tabo majalo majalo-jalo marasing gue. Tabodo majalo akka silehon-lehon na gratis. Alay na su tabo ima majalo-jalo.
Apalagi majalo-jaloon sialani pangiguruon. Ay bahulat timani liak ko puang aupe hinakan ay panguriburuon day. Ujung na dilehon. Boido dilehon alay dang sian ias ni roha be dilehon. Boido dilehon karena dia layak untuk menerima itu. Menurut dia layak. Tetapi menurut orang yang memberi itu sebenarnya dang apalah dope. Ubay nak kita dokon las doroha molo adong silehon-lehon na gratis. Alay dang tebu molo say majalo-jalo. Alani jow-jowon, ima jow-jow ni debata, laho mangalehon asini roha na silehon-lehon na gratis, mapersaulihon haluaon na siyad debata. Ubahe didok nak kaning, Roma hamu tuaikon, Roma hamu manuhor sopola marheping. Petuduhon manang padohanon, imananaing manggobarhon, pabuahon, pemberian penyelamatan daripada Tuhan itu adalah pemberian silehon-lehon nasotarasam argana. Aidang adok kiap binasida harapan. Nunga pesimis binasida batole mak tumagom mahita hatuban di hutaon. Molo mati pehita lok petaho mati hatuban. Dang adok kiap harapan nasida melua haruar. Tetapi Tuhan memberikan pemberian yang tidak terhingga nilainya. Dan Tuhan yang memberikan anugerah itu adalah Tuhan yang kaya dengan kemurahan. Jala padohanon lahu mangodolhon taringot tu asi manang holong ni rohani debata tu akahalak nasai mauas jala tu akahalak namale. Totu ima naing di pasah debata tu hita. Hamuna akkana mauas. Hamuna akkana male. Roma hamuna tuau. Hamuna akkana marukil. Na mangadopi akahamaolo di bagasan ngolu. Hamuna akkana mangadopi hapogoson. Roma hamutu au. Itu berarti mau mengatakan kepada kita, parukilon, hamaolon, hapogoson, dang boi mabahe kita terpuruk, dang boi mabahe kita putus asa. Seberat apapun persoalan hidup kita, kita tidak boleh menjadi orang yang apatis. Dang boi akahamaolon ningolutai mabahe kita lamdau siad debata. Alanyaha ai jow-jow ni debata madokon hamuna akkana somarhepeng. Hamuna akkana somardiha-diha. Roma hamutuau ninna Tuhani. Ai persoalanna na jot-jot i maalani akkasitaonon, alani akkahamaolon na di portibion, sepata sa itu minggil dohita tu portibion sian natu debata. Kita lebih peka kepada kata-kata dunia, solusi yang dunia, sian hata manang sian solusi nani lehon ni debata. Sai humatok dohita marpanukut tu na di portibion, sian na marpanukun tu debata. Akibatna akibatna gabe murah-murah mahita madili mundur dan menyalahkan keadaan.
Murah-murah kita menyalahkan diri sendiri dengan keterpurukan kita. Murah-murah kita menyalahkan orang lain, bahkan juga menyalahkan Tuhan. Alani digorahon tu akahalak na terpuruki nak kaning. Roma hamu tuau, hamu akan nama uas. Roma hamu tuau akmu akan naso marhepeng. Sopola manuhor. Jala sopola marpanuhor ninna di bagasan turputai. Totu ayaton na yung mga rahuk kita. Asa mampu memprioritaskan ahama nagawi prioritas utama di bagasan ngulutta. Ahama na rumikot asa unang loja madalani ngolu hape dang diboto tujuan ni ngoluna. Unang loja mula-ulaon hape dang adong nani omona manang dang adong pakorhonna di bagasan ngolunai. Alani didokon jaya 2b. Tangihok kamu maahu. Asa panganon muna tabo-tabo. Asa panganon muna natabo. Jala bosuran rohamuna di tabo-tabo ninna. Alay molo ditaringoti di son taringot tu si panganon natabo dohot si panganon tabo-tabo, dada si panganon perdagingon na didok na disi, ay boydo si panganon perdagingonon molo say holan mangalang akan natabudo, dohok mangaton akatabo-tabo, tong do parsualan ni. Gabi mapakorhon parsahiton alanya ay mangalang akan natabu. Jadi akan najuk-juk mangalang akan natabu dan juga diposting dengan makanan akan natabu-tabu. Base pata diposting atong dang si postingon makanan. Alay nang dokonon ima sepata talang akka nahurang tabui. Belajar menikmati apa adanya. Ay molo adong ikan nasi bawik, olan ikan nasi noddo ngadi dio sian on di huta omuse di Medanon dindakan. Do akka tabo-tabo pe naik kolesterol molo sehola mengalangi akka tabo-tabo. Alay molo ditaringoti di sot taringot tu si pangano nina kanindang si pangano perdagingon na didok na dising. Alay si panganon partodio do hata ni debatado nagabe si panganon partodion ganu tiki na ikon nikmatata molo panurat di Mazmur madokon husuhalido hatami. Hata ni debata na ikon nikmatata bahkan di hata batak na ikon sohalat pak di sohali di makan dinikmati ay hata ni debatai nahasia duilahu mamudai mamicang pauli-ulihon manogu di bagasan hati goran. Ay hatani dematado nagabe sulu-sulu di bagasa pardalanan ni ngolutta. Alani ido molo saita hasiholi hatani debata. Disima magudak kita hapor syotta. Halak nasay manohali hatani debata menikmati firman Tuhan. Dia mampu membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Laos imanak kaning nadidok na di ayat tului.
Tareho kamu nama pinggol muna jala Roma hamu tuau. Tangiho kamu maasa mangolu todi muna. Ikon olo nasida tumangihon hata ni debata. Namanangihon hata ni debata di si dakolan ditangi. Manangihon hata ni debata dakolan mendengarkan dengan telinga. Alai hata dengar adong do dengar-dengaran. Dada holan ditangihon molo hola ditangihon do boido hola ditangihon songoni. Tetapi harus dengar-dengaran. Yang dengar-dengaran adalah direspon di dalam hati, di dalam imannya. Totu hita pe ikon tangido hita tu hata ni debata. Ai hata ni debata do nagabi sulu-sulu. Molo tangi tu hata ni debata dang golak beroha do pikirata. Alai tiur pikiran. Tiurma nang dohot roha. Hatani debata itu macai argado ilau mangaleo semangat gogo di hitam hati ha mangadopi akapar hamaolo di bagasan ngurut tahun. Ido ubahe sasitong na seberat apapun pergumulan hita naking didokon tidak boleh meninggalkan Tuhan. Tidak boleh jauh dari Tuhan. Dan gabi manadikot debata. Alai justru gabi pajonokot doi tu debata. Ido ubay didok di ayat 5 ayat onomi. Lului hamu Jehovah. Bicat tarbahid dope jupang ibana. Carilah Tuhan. Selama ia berkenan ditemui. Lapatanda di si adong do hapet. Saatnya Tuhan itu tidak lagi berkenan untuk ditemui. Adong do tikina dang boleh hita pajupang do Tuhani, dang boleh hita berkomunikasi do Tuhani. Saat sehari-hari mai ima saat dung loasau. Molo dung loasa tong dang adong bedisi waktu berkenaan dengan Tuhan. Alani bica mangolu hita, bica boy do pe hita. Bisan dileho debata tu hita partikian dohot kesempatan selama hayat di kandung badan masih holma marsaur di bagasan hatani debata. Jalan parpudi ma didokko di bagasan turput tahun akka halak naung majalu haluaun nasia debata didokkon idama siti dangi tu akka bangso ibana hulehon. Do di ayat 5. Bangso naso tinadapian iko jowom mudo. Jala bangso naso tumadaho Roma naho pihom alani Jehovah. Keselamatan yang Tuhan berikan. Haluaon naung hita jalo. Iko gabe hati dakonot tadu itu na humaliang. Jala halak na humaliang pe gabe doh nasida mamereng menikmati dan menyaksikan haluaun na pinasaha ni debata. Halak jar mamadokon gabe au gabe ninna. Di dalam setiap pemberian ada tanggung jawab. Halak nong dilehon si lehon-lehon nak kaning adong dodisi tanggung jawab. Sudina hita nong majalo si lehon-lehon nasia debata taingok madisi adong do tanggung jawab ta. Ahama tanggung jawab ta disi ima hajong jokon debata di bagasan ngulum. Molo dilehon debata tu hita tanggung dileho tuhita sileho-leho di akapariana konon tanggung jawabi iana komi asahal namanada debata. Molo dileho debata tuhita sileho-lehon di akahahipason pakai hahipason mi asa tiurroham
manada Tuhani. Ketika Tuhan memberikan kita jabatan, harta, dan lain-lain, pakailah itu semua untuk kemuliaan Tuhan. Alani manaking didokot di bagasan, guarni minggut tanak kaning, kuasi modogeniti, songod danak na ibaru tubuh mahita, rindu akan bimbingan dan firman Tuhan, jala songon guari minggutta topik ni minggutta naking nama dokon ima tangi hokamuma hatani debata asa mangulu nang todimuna. Amin martang yang mahita.